Чӑваш Енри ҫар ҫыннисем Мускав облаҫӗнче иртнӗ ӑмӑртуллӑ тӗрӗслеврен пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑннӑ. Халь вӗсем Раҫҫей гвардин ятарлӑ ҫар уйрӑмӗн чи сумлӑ беретне тӑхӑнма тивӗҫ. Паттӑр салтаксемпе Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Кулленех йӗрке хуралӗнче тӑракан Раҫҫей гвардийӗн салтакӗсем ҫын ҫинче пичӗсене те кӑтартмаҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ хӑрушлӑх сиксе тухас пулсан йывӑрлӑха лекнисене пулӑшса тӑшмана чарасси. Ҫак ӗҫре чи пахи ҫирӗп сывлӑх пулни. Уйрӑмах паттӑррисем ҫулсерен ятарлӑ тӗрӗслев витӗр тухса хӗрлӗ берета тивӗҫеҫҫӗ. Нумай пулмасть Мускав тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ тупӑшусенчен икӗ чӑваш боецӗ ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Салтакран килнӗ хыҫҫӑн 2016 ҫултанпа ятарлӑ ҫар ушкӑнӗнче тимлекен Алексей кун пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Пӗрле ӗҫлекенсен йышӗнче хӗрлӗ беретпа ҫӳрекенсем ӑна яланах хавхалантарнӑ. Вӗсем ҫине пӑхса тӑрса эпир хамӑр шалти ӗмӗтсене тата вӑйлӑрах ҫӗклентертӗмӗр. Хатӗрленсе эпир те ҫавӑн пек кайса хамӑра тӗрӗслесе пӑхма шухӑш тытрӑмӑр. Алексей юлташӗсемпе пӗрле тӗплӗн хатӗрленсе пысӑк шанӑҫпа ҫула тухнӑ. Балашихӑна ҫитсен тепӗр тапхӑр полигонта ӑсталӑхне туптанӑ. Унтан теорипе тест тӗрӗслевӗ витӗр тухса яваплӑ тупӑшусенче сывлӑх ҫирӗплӗхне кӑтартнӑ. Тӗрлӗ регионтан пухӑннӑ 60 ытла ҫынран вуннӑшӗ пӗрремӗш тапхӑртан малалла куҫайман. Тӗп трасса ҫинчи старта 53-ҫӗн тухнӑ. Тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнсе шывлӑ вырӑнсене, ту вырӑнӗсене, шурлӑхлӑ вырӑнсене иртрӗмӗр. Финиша вара ушкӑнран тӑхӑр ҫын ҫитрӗ. Малалла вара чупса тухнӑ хыҫҫӑн вӑй виҫсе машина урапине ҫавӑрса пӑрахмалли 30 метр пулчӗ. Ун хыҫҫӑн алӑпа перекладина тӑрӑх вунӑ метр тухмалла пулчӗ пирӗн. Шыв-шур хыҫҫӑн йӗпе тумпах ҫӗр ҫийӗн шума, ларса утма тата ытти хӑнӑхтарусене пурнӑҫлама тивнӗ. Ҫитменнине салтаксем ҫинче броня, шлем, противогаз, аллисенче автомат. Юлнӑ-юлман вӑйпах хӑйӑр тӑрӑх малалла ӑсталӑх мелӗсене кӑтартнӑ. Чӑрмавлӑ ҫул хыҫҫӑн ятарлӑ экзамен тытакансен автоматран персе палӑртнӑ тӑшмана лектермелле пулнӑ. Унтан салтаксем акробатика ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Унта ҫурӑм ҫинче выртса урасем ҫине тӑмалла пулчӗ. Ун хыҫҫӑн макета пырса тапмалла пулчӗ пирӗн. Малалла вара чупса пырса сывлӑшра сиксе ҫаврӑнмаллаччӗ. Кашни этапра ура ҫине тӑмалла. Ҫӗнтерӗве палӑртакан чи йывӑр та яваплӑ тапхӑр ҫапӑҫу ӑсталӑхӗпе паллаштаракан тупӑшу пулнӑ. 12 минут хушшинче виҫӗ тӗрлӗ инструкторпа ҫапӑҫрӑмӑр. Ҫӑмӑл мар, но хатӗрленӳ хӑйӗнне турӗ. Ҫавӑнпа та сдавать турӑмӑр. Берета тивӗҫ пултӑмӑр. Алексейпа пӗрле ҫак хисепе Шупашкартан пӗрле пынӑ Владислав тивӗҫ пулнӑ. Пӗр куна тӑсӑлакан тупӑшу чылай ҫыншӑн ҫав тери йывӑррӑн иртнине калать вӑл. Ҫапах та ҫӗнтерӳ хакӗ салтаксемшӗн темрен паха. Хӑш-пӗр регионсенчен пилӗкшер ҫын килнӗ. Пилӗкшер ҫынран никам та илеймен. Но пирӗн ачасем маттур. Виҫӗ ҫынран иккӗшӗ ҫак краповый берета тӑхӑнса ҫӳреме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӑл кӑтартать Вӑл кӑтартать пирӗн подразделение, отряд мобильной особого назначения Чӑваш Республикин питӗ пысӑк шайра. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ӗҫлекен ултӑ ҫыннӑн ҫакӑн пек хӗрлӗ берет пур. Пиллӗкӗшӗ ятарлӑ уйрӑмра тимлет. Малашне ҫак кӑтартусене лайӑхлатмалли ҫӑмӑллӑхсем кунта ҫителӗклӗ. Майсем хатӗрленме вӑхӑчӗ службӑпа командировкӑсем пулнӑ. Ытлашшиех пулман пулсассӑн халь хальтерех ӗнтӗ пирӗн хатӗрленме майсем ытларах вӑхӑчӗ те пур, ҫамрӑкӗсем те пур. Халь килекен ҫамрӑксен, ман шутпа, пуласлӑхӗ аван. Йӗрке хуралӗнчисен ретне хутшӑнса пыракансен йышӗнче талпӑнуллӑ ҫамрӑк нумай. Вӗсенчен пӗри халь кӑна хӗрлӗ берета тивӗҫнӗ Алексейӑн шӑллӗ Александр. Вӑл та кунта салтакран таврӑнсан килнӗ. Мӗн пӗчӗкренех кӑмӑл пулнӑ ман ҫакӑн пек ӗҫре ӗҫлеме. Сывлӑх, лайӑх, кӑмӑл пур. Пӗчӗкренех ӗмӗтленсе пурӑннӑ ҫак ҫакӑн пек ӗҫре ӗҫлеме. Унтан тата тете ман ҫак ӗҫре ӗҫлет. Ун хыҫҫӑн ун ҫине пӑхса. Ҫавӑн пек ӗҫлеме кӗтӗм салтак хыҫҫӑн. Халь кӑҫал тете хӗрлӗ берет тивӗҫ пулчӗ тӑхӑнса ҫӳреме. Малашне ӗнтӗ хамӑн та кайма кӑмӑлсем пур. Маншӑн ӗнтӗ вӑл питӗ вӑйлӑ, питӗ пысӑк хавхалану. Хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлама пултаракан хӑюллӑ салтаксен черетлӗ тупӑшӑвӗ авӑн уйӑхӗнче пулмалла. Унта Чӑваш Енрен тӑватӑ ҫынна яма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри хӗрлӗ берет тӑхӑнассишӗн хӑйӗн вӑйне иккӗмӗш хут тӗрӗслеме хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.